Yesu Kristo aramukijije anamponya. Look at this. Hurry, come on. Chose kigaruke kwa Kristo. Utukufu wote wote turaciye bugufi kugira ngo ashigwe hejuru. Niwe mwami niwe mana. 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 Sabaoth Church, we are prophetic and delivered family. Vugamwe nanje mwami Yesu. Bwana Yesu, icyubahiro cyose ni cyawe. utukufu wote ni wako. Ushigwe hejuru. Uinuliwe. Ubu nibiye bidashira. Leo na nyakati zote. Turi hano kubgawe. Tuko mahali hapa kwa ajili yako. Turazi kuringa. Tunajua kwamba huko hapa. Icyakuzanye kwisi. Kilichokuleta duniani. Yari jewe. Ili kuwepo mimi. Kora igikorwa cyawe. Kwa kutumika kazi yako. Nanje ndakwiteze. Na mimi ninakusubiria. Amen. Amen. Amashmesh koma. Makofi mengi kwa Bwana. Icyubahiro cyose kigaruke kwa Kristo. Utukufu wote umrudilie Kristo. Akanyegeri. Sisimizi. Kari ku mugongo w'inzovu. Ili katika mgongo wa tembo. Akabona ikiraro kiranyiganyije. Akaona kilalo kinatinkishika. Akanyegeri karavuga. Sisimizi ikasema, jewe ni inzovu twakinyiganyije. Mimi na tembo tumekitingisha. Ni Yesu Kristo alikuwa aranyiganyiza igisagara. Ni Yesu Kristo iko na tetemekesha mji. Kubera ko uyu muntu ajugumira gutya? Kwa nini huyu mtu anatetemeka hivi? Ndabajije uwamuzanye. Ninauliza aliyemleta. Abandi bacavuga ngo aragwaye. Wengine wanasema anagonjwa. Amazi imyaka 6. Yatanguye afatwa mu kuguru. Ukuguru. Biraduga no mu ifigo. Biraduga mu ishigo. No mu kuboko. No mu kuboko. Ariko ivyo kujugumira bimaze umwaka umwe. Ajugumira ukonye. Ego avuga yuko yagiye kwa muganga hose ni Bujumbura barabuze ngo ingwara gwaye. Yesu. Ukonyene niko yamari. Ego nikuta kwa nagororoka neza. Muzana. Unaweza kumleta mpitishe kule. Shimwa Yesu muchunguzi, shimwa mana wamutanze, shimwa nawe mukawera wamutumenyeshe. Shimwa Yesu muchunguzi, shimwa mana wamutanze, shimwa nawe mukawera wamutumenyeshe. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubona. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubona. Abiringiye abantu barabahemukira, mbese babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujuhemuka kandi ntukoze isoni, hagikuzo mana yacu ukurabire. Wowe ntujuhemuka kandi ntukoze isoni, hagikuzo mana yacu. Father, I pray. Data ndasenze. Iki ni gicaniro. Iyi ni mazabao.
aho wagurukije umusavyi wawe ngo agikoreremo mahali ulisimamisha mtumishi wako ili akitumikie. Inshuro zose yahagaze nga Na siku zote alisimama hapa. wari uhagaze nga Ulikuwa unasimama hapa. Rero ubwo bushobozi bwawe bukora ku gicaniro Hivi sasa uyo uwezo wa kutumikia kwa haya burakwiye mu ino daimon. Unatoa emo Burakwiye mu ino ipepo. daimon. Inatoa emo Wa ipepo. daimon. We pepo. Ivyawe birarangiye Ya kwako yanaisha. kuva uyu munsi. Kuanzia leo. Nazosubira kujugumizwa namwe. Hataongeza Nazosubira kubabazwa namwe. Hataumizwa kuko Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Aramukijije. Anamponya. Yoga. Hore pa kabo. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.